Машаллагь. Через минарет. Со стороны спортзала. Вот это я понимаю. Альхамдулиллях, альхамдулиллях.